Satu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala syafil anbiya wal mursalin wa ala alihi ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah. Alhamdulillah malam ni sekali lagi selamat datang kepada rakan-rakan Facebook. Okay, saudara-saudari, tuan-tuan dan puan-puan yang berada di dalam segmen kami Sembang Sepertiga Malam, dan insyaAllah kita malam ni akan kupas lagi. Ini adalah malam ke-8. Ini merupakan malam ke-8 kami Kudara. Saya ditemani oleh rakan saya Fahnan, dan kami akan bawakan satu topik yang mungkin dekat dengan hati anda, dekat dengan hati pendengar, dan juga dekat dengan hati mereka yang berkomentar, dan kami sangat mengadu-adukan sekiranya ada persoalan di situ. Tapi sebelum itu saya ingin bertanya kabar dahulu kepada rakan seperjuangan saya. Assalamualaikum Nan. Waalaikumsalam warahmatullahi. Apa kabar Chal? Alhamdulillah, ini malam ke-8 Nan. Jadi Fanan okey hari ini, apa kabar? Alhamdulillah okey. Saya harap Chal orang kata kita kekalkan, cuba untuk mengekalkan momentum kita untuk memberikan manfaat kepada orang lain. Sebab cabarannya ni Chal tengah malam. Tengah malam. Dan kita akan cuba yang baiklah. Ini adalah malam yang ke-8. Okey, dan sebelum tu cuaca di tempat Fanan okey kan tak? Setakat ni okey, cuma semalam berlaku keributan sedikit. Jadi saya ni agak takut dengan bunyi-bunyi angin lah sebenarnya. Okey Nan, sebelum kita teruskan kita punya perkongsian pada malam ni, macam biasa kita mau try tengok sekiranya connection Facebook bagus, sekiranya kalau Fanan boleh tengok juga tempat Fahnan, adakah dia connect dengan baik Facebook dan juga Zoom ini. Setakat ni mudah-mudahan baik, tapi untuk makluman saudara perempuan, sekiranya berlaku orang kata gangguan line dan sebagainya, saya secara pribadinya saya mohon jutaan kemaafan. Saya akan cuba sedaya upaya untuk orang kata menjaga line kita ni supaya okey lah untuk sesi kita akan Chal perkongsian. Begitulah insyaAllah, mudah-mudahan. Masa yang sama kita cuba untuk bagi sepadat dan juga semenarik mungkin. Itu yang kita cuba sampaikan. Yes, insyaAllah. Betul. Dalam malam yang ke-8. Tapi sebelum tu Nan, kita alu-alukan dulu. Setakat ini kita ada satu share dan juga satu komen. Siapakah yang mengomen ini? Assalamualaikum sahabat kita Afrianti Harman. Ini rakan saya ketika belajar di Mesir dahulu Nan. Afrianti Harman. Hebat. Dia merupakan seorang guru di Tenom, saya tidak ingat di mana, tapi saya kira dia mungkin dekat area Kemambung, Tenom, jauh. Saya pernah ada pengalaman 2017 ke Kemambung, memang sangat jauh daripada Pekan Tenom itu sendiri. Jadi Yan, malam ni kalau ada persoalan boleh ajukan persoalan kepada kita punya sahabat Fahnan. Okey, suka untuk saya highlight setiap malam supaya kita ni rasa semangat sedikit mau tembak ataupun ajukan soalan kepada Fahnan. Fahnan ni adalah rakan saya, tapi dalam masa yang sama beliau merupakan Ketua Jurulatih Utama Sektor Pendidikan Islam Jabatan Pendidikan Negeri Sabah, merangkap jurulatih kebangsaan khususnya di Negeri Sabah, dan founder kepada sebuah company consultant iaitu Ultra Emotions. Dan malam ni seperti biasa, alhamdulillah Fahnan sekali lagi committed dan juga willing lah untuk share sesuatu ataupun berikan sesuatu berdasarkan pengalaman beliau yang saya kira sangat mahal untuk dikongsikan kepada kita pada malam ini. Tapi Nan, sebelum kita kupas kita punya cerita malam ini kan tentang lupakan cerita sedih, satu topik yang macam saya cakap dia dekat dengan hati kita tu. Bolehlah kita mengatakan tajuk malam ni lebih kepada mengajar kita macam mana kita mau move on. Move on ni dia open, dia bukan sekadar tentang relationship problem, tapi dia lebih kepada apa-apa benda kisah silam yang banyak yang boleh jadi mengganggu kita punya potensi hati, yang mungkin boleh jadi kisah silam yang sebenarnya boleh mengganggu kita punya productivity pada hari ini. Tapi nanti kita buka dulu cerita tentang kes kita pada hari ini ada 1228 kes di mana Sabah melaporkan 889 kes positif. Sangat-sangat benda ni kalau saya secara peribadi kita boleh katakan macam dia semakin serius lah kan. Kalau Fanan boleh ulas macam mana? Saya nampak kalau kita macam jangkitan COVID-19 Pak Pai, Pak Liu, Pak Liu, Pak Se Chiu 那个人
889 person yang dijangkiti dengan COVID-19. Kejap, saya mau baca dulu Aprianti, Harman. Dekat sangat, iya dekat Aprianti, cikgu, sebab semalam ni kan kalau macam sebelum-sebelum kan dia jauh. Jadi kita mau supaya orang nampak muka saya nih. Bukan maksudnya dekat Cameron, tapi saya tadi sempat cerita tentang topik kita malam ini dekat di hati sebenarnya. Itu yang beliau coba sampaikan tuh. Oke, tapi dan sebelum itu kita mau ceritakan, malam ini kita akan ceritakan tentang topik lupakan kisah sedih. Saya ingin relate dengan case COVID-19 pada hari ini. Sebenarnya saya tengok daripada sudut contoh, ini bukan ini saya ingin buka satu skop yang lebih luas. Apabila kita menyebut tentang sosioekonomi, apabila khususnya di negeri Sabah ni kadar semakin meningkat, walaupun separuh daripadanya itu adalah kluster penjara kepayan, tapi sebenarnya dia menimbulkan kerisauan bukan sekadar kekangan kepada peniaga-peniaga kecil, contohnya peniaga tepi jalan kan, peniaga jalanan untuk turun berniaga, tetapi dia adalah satu kerisauan. Saya ada tapi saya tidak highlight di sini restoran mana satu. Ada satu restoran yang agak terkenal di Kota Kinabalu ini, tempat saya bertugas. Mereka sendiri yang decide untuk tutup sepanjang PKP baru-baru ini sebab mereka risau. Ketika itu angka mulai naik daripada 300 ke 400 kes satu hari. Which is bila mereka decide bila mereka decide untuk tutupkan perkhidmatan itu, walaupun sebenarnya mereka diberi peluang dan mereka boleh menjalankan aktiviti sosioekonomi itu, tetapi mereka decide untuk tutup sebab risau. So benar ni sebenarnya mungkin dia punya kesan tu lebih kepada peniaga-peniaga kecil yang mana tengoklah macam mana kan kalau dengan berharap daripada jualan jalanan tu kan, itu juga lah jualan untuk suap nasi untuk keluarga, tapi tiba-tiba kita kena stop pula waktu ini sebab bukan sekadar risau tapi takut. Ialah takut dengan ancaman virus yang kita sendiri tidak nampak ini. Ini sangat relate tentang kita punya topik malam ini tentang kisah sedih. Kadang-kadang ada di antara mereka ni baru mau move on baru mau mencari kehidupan yang lebih baik. Tiba-tiba datang lagi ujian macam ni kan, cerita semalam belum boleh dilupakan, tapi datang lagi cerita pada malam ini dan mungkin inilah yang kita akan ulas dalam skop yang lebih luas. Bukan sekadar dalam relationship problem, bukan sekadar cerita tentang bagaimana kita mungkin boleh move on daripada kesedihan di tempat kerja. Itu juga wujudkan kesedihan di tempat kerja. Kalau kita mau cakap skop kita ni sebagai schooltizen ataupun warga pendidikan, itu lagi luas. Macam mana kita sebenarnya kan ada cerita sedih kita sendiri sebagai seorang guru di tempat kerja lain lagi. Antara hubungan kita dengan ibu bapa lain lagi, dengan pelajar lain lagi kan. So sebelum tu sebelum kita minta Fanan ulas jauh topik ni, mungkin introduction kan mukaddimah dia. Saya mau tengok lagi kalau sekiranya line semuanya berjalan dengan baik. Friend SK Gumisi jika bertahanlah sebab esok pagi ada kelas. InsyaAllah dipermudahkan urusan sebab tugasan sebagai seorang murabi ataupun mengajar ni adalah satu tugasan yang mulia dan mudah-mudahan dipermudahkan urusan. Dan kalau Fanan mau intro dahulu tentang kita punya topik pada malam ini ataupun ada apa-apa tambahan? Saya rasa saya macam mau intro dengan persoalan mungkin. Kalau contoh macam Cal kan untuk move on, macam mana Cal buat? Pertama kali, itu yang jadi kami ini. Apa Cal buat? Makan coklat? Pertama kali Fanan tanya saya pada sesi ini. Sebenarnya saya cuba untuk tidak ditanya, tapi kali ini dia tanya. Soalan Fanan adalah kalau macam saya sendiri macam mana saya move on. Saya akan ambil daripada sudut macam ni lah kan. Saya akan ambil daripada sudut company. Bila pertama kali saya menubuhkan, kalau nampak baju saya pada malam ini sangat cantik, Murah Vicente. Ini adalah company di bawah syarikat saya sendiri, Ahmad Riza Management and Services, sebuah syarikat yang berdaftar. Ini adalah jenama yang membantu mereka di luar sana untuk survive di dalam subjek bahasa Arab. Walaupun mungkin kita rasakan tugasan kita itu mulia, tapi tetap akan ada cabaran. Tetap ada mereka yang kurang senang dengan apa yang kita buatkan. Macam-macam. Mungkin orang-orang melihat kita ni sebagai mencari keuntungan dan sebagainya, tapi sebenarnya kita tidak ada beza pun dengan kelas tuition. Pada awal-awal bila kita tubuhkan benda ni pada tahun 2018 secara rasmi, dan apabila jenama ni diperbaharui Murah Vicente pada tahun 2019, antara kekurangan saya adalah kurang mendapat sokongan daripada rakan-rakan saya sendiri. Ini saya mengaku pada malam ini. Ada daripada kalangan rakan saya kurang menyokong.
yang kenal dengan saya bertahun-tahun, tetapi kurang menyokong dengan apa yang saya buat. Okey, saya boleh kita katakan macam saya ni Nan, saya jenis yang sangat bukanlah vital ataupun sekuat macam Fanan yang saya kenal. Saya ni jenis yang cepat sikit lemah semangat kadang-kadang. Kadang-kadang bila ada macam yang orang tidak sokong, kecam kan kita macam cepatlah, cepat. Tapi itu sebelum ini. Okay. Kalau saya mau ceritakan secara ringkas, apakah cara untuk saya move on? Saya akan fikir kembali kepada big why saya sendiri, parents saya. Okay. Saya buat benda ini bukan sekadar untuk diri saya sendiri, tetapi untuk keluarga saya, untuk family saya, dan of course untuk pelajar-pelajar yang banyak lagi perlukan bantuan. Sebab saya fikir, kalaulah tidak ada saya, macam mana dengan potensi dan juga kehidupan mereka untuk belajar bahasa Arab. Mereka ada potensi, tetapi kalau tidak ada tangan yang menghulur tangan, maksudnya tidak ada tangan yang menghulur bantuan, maybe mereka akan terus di situ dengan kegagalan. Mereka akan terus di situ dengan kegagalan. Itu satu ringkasan. Kalau kalian tanya dengan saya kan, macam mana saya mau move on? Ini satu situasi saya sendiri. So itu saya rasa so itulah Chal memilih circle yang baik supaya kita saling sokong menyokong antara satu dengan yang lain. Nah, sebenarnya tuan-tuan perempuan, dalam kita membina karakter kita supaya kita lebih maju ke depan, maknanya kita menjadi seorang insan yang cemerlang pada masa akan datang, kita memerlukan circle yang baiklah. Jadi saya bertemu Chal, saya banyak belajar dengan dia. Chal bertemu dengan saya banyak belajar daripada saya, contohnya begitulah. So sebenarnya walaupun kami sudah lama kenal sebenarnya, kami sekampung daripada kecil lagi, memang saya sudah nampak saya kecil lagi beraya di rumahnya begitulah macam-macam. Sebab saya rapat dengan keluarga mereka. Jadi maknanya kami membesar sehingga kita boleh kita pun tidak sangka bahawa inilah circle yang kita ada untuk kita membentuk diri kita ke arah yang lebih baik. Dan sebenarnya kalau diikutkan dahulu, saya sebenarnya bukan seorang insan yang suka buat live. Ya, saya bukan seorang insan yang suka untuk berkongsi secara live di Facebook, ya, sebab saya belum ada keberanian pada ketika itu. Namun saya memilih circle ini sebab saya perlukan seorang sahabat supaya ada yang push kita dalam kehidupan kita ini. Kena ada orang push kita supaya kita berubah, dan semuanya tertakluk kepada diri kita, mahu ataupun tidak. Button itu ada pada diri kita, mahu ataupun tidak, ya atau tidak, mahu berubah ataupun tidak. So, sebab itu saya switch saya punya button itu kepada mahu berubah. Jadi atas dasar itu, atas dasar sokongan daripada rekan-rekan dan sebagainya, saya berani untuk buat live. Itu juga salah satu orang kata jasa yang saya dapat daripada saudara Rizal lah, selaku founder Morabi Center sebenarnya. So bila kita cerita berkenaan dengan kisah sedih kan, Charles, sebenarnya setiap manusia memiliki peristiwa dan juga kisah sedih yang berlaku dalam kehidupan dia lah. Namun kita kena ingat bahawa manusia ini bila kita fikir, kadang-kadang kan, contoh sebelum saya teruskan kan, kadang-kadang bila kita tanya kan, ada orang tanya saya orang kata stres dengan saya punya bos. Macam mana mau ubah dia tu? Macam mana mau ubah itu? Macam mana mau ubah perangai kawan kita yang begini? Macam mana mau ubah perangai orang begini? Macam mana dan macam mana? Tuan-tuan dan puan-puan, bila kita memikirkan mahu ubah orang, kita akan stres. Ya. Bila kita fikir mau ubah orang, kita akan stres. Apa yang perlu kita ubah terlebih dahulu adalah diri kita sendiri. Sebab, Chal, dalam kehidupan kita nih, Chal, diri kita sebenarnya memaparkan dunia luar. Ya, diri kita sebenarnya memaparkan dunia luar. Kita ini ibaratnya secara analoginya seperti projector. Tahu kan projector? LCD projector, contoh macam kita mau buat presentation, so kita ada mau tayang sesuatu melalui laptop kita. So laptop orang dah boleh dapat tengok semua. So kita kena guna satu mesin yang dinamakan sebagai LCD projector. So kita boleh pancar. So semua orang boleh nampak. So kita boleh pancar mengikut apa yang kita mahu. Ya, kita mau bentang tentang ekonomi. Terpancar di depan ekonomi dan semua orang paham tentang ekonomi. Kita mau bentang tentang sejarah. Terpancar di hadapan tentang sejarah. So semua orang tahu yang dibentang itu berkenaan dengan sejarah. Begitu juga dalam kehidupan kita. Kita ini merupakan mission. Apa yang kita mau bentang di depan sebenarnya memberi reaksi kepada diri kita. Dan itu sebenarnya diri kita. Kalau kita buat baik dengan orang, kalau kita memaparkan benda-benda yang positif kepada dunia luar, so dunia luar juga akan memberi respon kepada diri kita. Sebab itu kita kena ubah diri kita dulu. Kita kena cakap begini. Apa yang saya nampak di luar sebenarnya gambaran hati saya.
Kita nampak mungkin kita punya bos tuh jahat, ya. So kita pikirkan semula, aku ini jahat ke tidak? Kalau kita nampak bos kita jahat, maknanya sebenarnya itu menggambarkan hati kita juga jahat. Ya sebenarnya. Jadi sebab itu kita kena ubah diri kita. Oh, bos aku sikap macam ni. Terima kasih Tuhan kerana mentakdirkan aku jumpa bos yang macam ini supaya aku belajar sesuatu. Tuhan utuskan bos itu untuk melakonkan watak itu supaya beri pengajaran kepada kita dan kita pula mengambil pengajaran itu, ibrah itu sebagai panduan dan juga pedoman hidup. Sebab itu kalau kita baik, kalau saya baik, saya akan nampak semua orang baik. Kalau saya jahat, saya akan nampak semua orang jahat. Betul atau tidak? Kalau hati kita positif, kita akan nampak di luar semuanya positif. Tetapi kalau hati kita negatif, dalaman kita negatif, maka kita akan nampak dunia luar semuanya negatif. Semuanya tidak betul. Semuanya salah. Kita saja betul. Dia ni tidak betul, aku betul. Dia ni salah, aku seorang yang benar. Dia ni tidak bagus, aku bagus. Maknanya di situ kita sudah mempamerkan kehidupan kita ini sebagai kehidupan yang kesedaran keegoan. Kan sebelum ini saya ada bentang kesedaran ketuhanan, kesedaran keegoan. Untuk bagi mereka yang baru masuk dalam kita punya live pada malam ini, kesedaran itu ada dua. Kesedaran ketuhanan, kesedaran keegoan. Sebab itu relatekan dengan apa cerita Charles tadi. Kenapa saya tanya dia? Sebab saya mau tahu ya apa respon dia sebenarnya dan apa respon saya. So kita memerlukan circle sebenarnya. Kita yang mencari circle tersebut. Kita menjadikan orang yang berada di hadapan kita itu sebagai guru kita untuk mengajar apa itu erti kehidupan. Macam saya, Chan. Tentu semua orang yang berada di dunia luar ini mempunyai dia punya ikon untuk orang kata memandu diri dia. Contoh macam Charles ada ikon Charles tersendiri yang menyebabkan ikon itu yang menyebabkan diri Charles berubah kerana ikon tersebut. Kita mencontohi sifat beliau. Macam saya secara terus terang, saya sangat-sangat suka dengan Profesor Dr. Muhaya. Ya, saya sangat-sangat meminati cara beliau bercakap, membentang Profesor Dr. Muhaya. Itu saya punya ikon. Hatta apa yang saya ceritakan ini semuanya hasil perkongsian daripada Profesor Dr. Muhaya. Kenapa saya pilih beliau? Sebab beliau mempunyai kata-kata yang sangat dekat dengan masyarakat pada waktu ini, setakat ini yang saya jumpa. Dan sebenarnya banyak lagi orang-orang lain yang sebenarnya yang kita belajar melalui YouTube. Macam saya cakap sebelum ini, kita kena cari elemen-elemen positif itu bukan setakat dengan circle yang kita ada, tetapi kita kena cari guru yang boleh mengajar kita. Sekiranya guru itu tidak ada, mungkin dekat dengan kita ambil mungkin dari YouTube, daripada Facebook, perkongsian yang positif. Bila mata kita, minda kita, emosi kita sentiasa melihat benda-benda yang positif, apa akan jadi dengan jiwa kita? Jiwa kita akan positif. Sebab itu, semakin awal kita mendapat pujian, semakin dalam elemen positif akan masuk dalam jiwa kita. Semakin awal kita mendapat kutukan dan juga cacian, semakin dalam kutukan dan cacian elemen negatif itu akan meresap masuk dalam jiwa kita. Sebab itu kita kena perbetulkan semula jiwa kita supaya jiwa kita ini jadi jiwa yang positif melalui beberapa elemen-elemen ataupun ikon-ikon, entiti-entiti yang berada di luar sana supaya kita mampu jadi orang yang kuat, orang yang hebat. Ya, sebab itu apa yang kita nampak di luar merupakan gambaran kepada hati kita. Saya ulang sekali lagi, kalau kita baik, kalau jiwa kita bersih, kita akan nampak semua orang baik. Tapi kalau jiwa kita negatif, kita akan nampak semua orang itu negatif lah. Sebab itu, Kancal, bila kita nampak macam ni, kita perlu sedar bahawa kehidupan kita ini hanyalah bersifat sementara. Dugaan yang berlaku dalam kehidupan kita ini merupakan rencana tentatif drama, spektra, program yang Tuhan sediakan kepada kita untuk kita lalui, dan keluar daripada program itu kita akan dapat satu input untuk kita bawa input tersebut menghadapi dunia yang menghadapi cabaran pada masa akan datang. Sekarang ini, Cal, saya mau cakap pasal 4 tahap kehidupan. 4 tahap kehidupan. Ini saya mau cakap sedikit pasal 4 tahap kehidupannya. Baik, tahap yang pertama adalah mangsa kehidupan. Ya, mangsa kehidupan. Apa maksud mangsa kehidupan? Dia sentiasa menyatakan bahawa saya ini teraniaya, saya ini terfitnah, saya ini
Selalu diuji Chal. Dia begitu kan, selalu diuji. Saya ini orang yang selalu tidak dikawan, saya ini dipulaukan, saya ini disisihkan. Dia telah menjadikan dirinya itu sebagai mangsa kehidupan. Dia mengizinkan dunia luar mempengaruhi personality yang terdapat dalam diri dia. Ya, sebenarnya kita yang kawal diri kita. Sebab itu kita ada button dalam diri kita ini. On off, mau tidak, ya atau tidak. Sebab itu mangsa kehidupan ini sentiasa menyalahkan orang lain dan menjadikan diri itu mangsa. So ini adalah perangkat kehidupan yang paling worst, yang paling malang. Bila sentiasa mempersalahkan diri, aku ini mangsa kehidupan, aku ini teraniaya, aku ini terfitnah, saya jadi bahan fitnah, saya jadi bahan gelak orang dan sebagainya, menyalahkan keadaan, menjadikan diri itu sebagai mangsa kehidupan. Ya, begitulah. Jadi kadang-kadang kita ini perlu sedar bahawa bila kita meletakkan diri kita itu mangsa kehidupan, orang-orang seperti ini akan sentiasa memberikan alasan. Ya, baik. Yang kedua, tahap kedua kehidupan ini adalah kehidupan berlaku dari saya. Ya, kehidupan berlaku dari saya. Maknanya di sini dia ingin menyatakan kepada dunia luar bahawa apa yang dilakukan, kejayaan, kecemerlangan apa semua daripada dia. Aku yang buat semua itu. Aku yang bagi dia makan. Aku buat itu. Aku buat ini. Aku semua aku. Hasil kehidupan bila dia respon macam ni adalah dia akan jadi seorang yang ego, dia akan jadi seorang yang sombong. Semua dia merasakan bahawa dia hebat. Semua yang apa yang dia buat itu, apa yang kejayaan seseorang itu, kejayaan sesuatu itu semuanya hasil daripada dia. Ini merupakan tahap kehidupan yang kedua, yaitu kehidupan berlaku dari saya. Maknanya semua aku, dan aku. Tahap ketiga pula, kehidupan berlaku oleh saya. Ini baik sikit lah, Ya, dia baik sikit daripada dari saya tu. Jadi dia oleh saya lah. Sama juga, cuma dia boleh lah sikit, dia orang kata dia baik sedikit lah. Maknanya ada peningkatan lah dalam kehidupan dia, walaupun masih juga dia cakap aku yang buat tu. Dalam gitu masih juga lah. Tapi dia ada sedikit perubahan lah. Akan berlaku. Itulah yang disimpulkan. Dia begitu kan. Dan apa yang saya mau cakap di sini adalah tahap keempat. Ya, kehidupan berlaku melalui saya. Ya, so bila kita melihat kepada tahap keempat, kehidupan yang berlaku itu melalui saya, apapun yang berada di hadapan, negatif, positif dan sebagainya, bila melalui kita, keluar daripada diri kita, dia akan jadi benda yang positif. Kita berjumpa dengan orang yang marah-marah. Kita terjumpa dengan orang yang tipu kita. Kita jumpa dengan orang yang mempergunakan kita sepanjang kita hidup. Kita terjumpa dengan orang yang fitnah kita dan sebagainya. Bila peristiwa ini berlaku dalam hidup kita, melalui kita, kita akan pandang negatif bahawa dia juga seorang manusia yang mungkin akan buat silap. Kadang-kadang kita akan buat macam ni. Ini mungkin terkena sikit lah mungkin dalam kehidupan kita kan. Kadang-kadang kita cakap kan, orang bermasalah ini kita akan cakap gini, dapat. Ya okey sudah tu, kita serahkan kepada Tuhan. Nanti Allah balas dia tu. Nanti Allah balas, jangan kau risau. Allah balas tu. Jangan tahu gitu kan. So saya mau cakap macam ni. Pertama tu soleh sudah tu, taat sudah tu dengan Tuhan. Tapi yang kedua tu dia pula mengharapkan balasan kepada orang tu. Ya, sebenarnya untuk mencapai tahap kehidupan melalui saya ini, kita macam saya cakap tadi, kehidupan itu adalah daripada kita. Bila hati kita baik, kita akan nampak semua orang baik. Maknanya bila kita nampak semua orang baik, kita mau semua orang masuk syurga sama-sama. Ya, Tuhan sudah menetapkan orang ini masuk neraka, orang ini masuk syurga. So kita mau masuk mana? Ya, kita tentunya mau masuk syurga. Jadi bila kita mau masuk syurga, tentunya kita mau bawa semua orang mau masuk syurga. Ya, sebab itu bila contoh macam ada orang buat jahat dengan kita, ya, orang kata mempergunakan kita, ambil duit kita dan sebagainya, kita tidak mahu menjadikan diri kita ini, kita tidak mahu saat kita mendapat kebaikan daripada Tuhan, kita mengharapkan keburukan kepada orang lain. Ya, kita tidak mau macam tu. Saat kita mendapat kebaikan daripada Tuhan, kita mengharapkan keburukan pula kepada orang lain. Sepatutnya kita tukar, saat kita mendapat kebaikan daripada Tuhan, kita juga mahu orang lain mendapat kebaikan daripada kita. Ya, contoh, ya, kita dianiaya, difitnah dan sebagainya. Pada waktu itu, setiap saat ketika kita melalui saat-saat macam tu, kita sebenarnya dapat pahala dari Tuhan.
ya, dapat pahala daripada Tuhan. Tetapi apabila kita mengharapkan keburukan kepada dia daripada Tuhan, maknanya benda itu tidak akan mendapat manfaat kepada orang lain, kepada diri orang yang telah menganiaya kita. So kita mengampunkan dosa supaya dia juga dapat pahala, kita dapat pahala, sama-sama masuk syurga. Sebab tidak ada benda yang akan dinilai di hadapan Tuhan melainkan amalan kita. So kita mau orang lain ini masuk syurga atau masuk neraka? Saya bagi contoh, Cal. Saya ada satu, bukanlah saya, ada cerita lah yang diceritakan oleh beberapa orang yang lain. Seorang perempuan, ya, saya minta maaf sebut ya, seorang perempuan daripada kecil dia terlibat dengan sumbang mahram, Chan. Ya, dia terlibat dengan sumbang mahram dia oleh keluarga yang terdekat. Beberapa tahun dia menghadapi situasi tersebut. Sehinggalah dia besar dan dia rasa trauma, dia rasa fobia, dia rasa stres sebab dia mengenang balik benda-benda seperti itulah, ya. Dan benda tu jadi orang kata jadi penyakit dalam hati dia. Jadi dia berjumpa dengan seorang counselor, ya, dia berjumpa dengan seorang yang mempunyai orang kata yang boleh dia rujuk lah, ya. Jadi orang tu cakap macam ni, saya minat cara dia menyelesaikan masalah. Baik, saya mau tanya Cal. Dia cakap macam ni, Cal. Okey, contoh kalau kita pegang air macam ni kan, Cal. Ini air saya lah, sebab saya ni potong bebel, jadi gelas pun kena besar. Ini belum lagi campur botol-botol di bawahnya. Contoh gitu kan. Okey, Cal. Contoh, Cal. Kalau kita pegang air macam ni, Cal, kita pegang air macam ni 1 minit. Okey lah, 1 minit kita pegang masih okey lagi lah. 1 jam, apa kita rasa, Cal? Penat, letih. Okey, penat, letih. 3 jam? Okey, penat, letih, tertekan. Okey. Kemudian seminggu. Jatuhlah. Maksudnya, semakin lama kita pegang suatu benda, semakin berat kita rasakan, semakin sakit kita rasakan. Sebab itu masalah yang kita pendam, semakin lama kita pendam, semakin lama kita melalui benda itu dan kita simpan dalam hati, semakin itulah badan kita, mental kita, emosi kita akan merasa sakit. So, macam mana kita ingin mendapatkan ketenangan? Caranya adalah maafkan. Jadi, bila kaunselor ini menyatakan bahawa bila kita lepaskan, contoh ni kan, kita punya tekanan kan, okey, contoh kalau kita lepaskan, tangan kita akan rasa okey lah, maknanya kita tidak akan rasa beban memegang air tersebut. So, begitulah juga dalam kehidupan kita. Kita kena melepaskan benda-benda tersebut supaya kehidupan kita akan lebih tenang. Dia cakap susah saya mau lepaskan benda ni begini. Ya, semakin awak cakap susah, ya, semakin awak tidak switch button dalam diri awak, selagi itu awak akan rasa penat sepanjang masa. Persoalannya sekarang adalah sampai bila kita ingin menanggung beban tersebut dalam kehidupan kita. Sekiranya kita tidak melepaskan. Sampai bila kita mau tanggung benda itu dalam kehidupan kita. Sebenarnya banyak poin. Dan saya pause dulu sekejap sebab setiap minit saya ada dua soalan. Saya risau nanti saya terlupa mau tanya. Tapi sebelum itu saya ingin memberi satu alertness juga kepada Fanan. Line Fanan macam tidak okey tadi. Okey, ada gangguan lain di situ. So tengok connectionan kalau ada lagi macam kes semalam line apakah tethering kah, terputus kah? Mungkin kalau boleh tengok sebab mulai. Okey, setakat ni okey. Mungkin waktu saya bercakap tu ada terberhenti kali, Cala. Ya, betul. Dia ada stuck di situ. Tapi Nan, okey, kita banyak persoalan. Saya sendiri banyak persoalan tapi kita tidak tahu lagi. Ada yang bertanya, Fana terlalu banyak poin dan kita rasa macam yang macam mana di sebalik dapat ilmu tu, dapat sesuatu tu timbul juga persoalan terutama daripada diri saya sendiri. Tapi sebelum tu saya ingin alu-alukan dulu yang baru masuk dalam ni. Kita ada saudari Nur Syafiqah, okey, Cik Sheila, sahabat kita Azizah Nur Huda, Teacher Sheila pun ada, okey, dan juga Fatin Atifah Ramli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, baru masuk. Dan juga Kak Habibah pun ada, kita punya senior lecturer dekat TMS, Dr. Habibah. Apa khabar Kak? Baru jatuh fikir macam dia kakak nanti pagi insyaAllah. Okay, dan juga Yusnita Suradi. Okey Nan, saya akan reverse balik di tempat saya tertinggal tadi. Maksudnya bukan tertinggal, ada timbul persoalan. Okey, boleh kan Nan? Boleh. Mungkin juga ini juga yang terbuku di hati mereka yang menyoal.
mereka yang menonton. Okey, tadi saya sangat suka dengan poin bila Fanan kata apa yang saya nampak di luar menggambarkan hati saya, betul kan Nan? Okey. So dia sebenarnya tapi antara nasihat yang Fanan kata, bila kita melihat seseorang, kita kena melihat seseorang itu dia sebagai ada kekurangan. Okey, bukan negatifnya. Kalau kita pandang negatif, kita akan nampak dia ini sebagai seorang yang tidak baik ataupun buruk. Tapi kalau kita melihat sebagai kekurangan, kita akan terima dia sebagai kekurangan dan akhirnya minda positif itu akan hadir dalam diri kita, itu belajar untuk memahami dan juga belajar untuk faham bahawa manusia itu ada kekurangan. Itu juga penting untuk kita tekankan. Okey. Kemudian tadi saya terfikir mungkin apabila kita terlalu fikirkan tentang orang ini negatif ataupun orang ini mengganggu kita punya kehidupan ataupun orang ini rasa macam mungkin dia tidak suka dengan aku, akan timbulnya isu 4 tahap yang Fahnan sebutkan tadi, itu merasa diri itu adalah mangsa kehidupan. Betul kan Nan? Okey. Betul. Itu antara yang saya terfikir tadi untuk soal. Okey, soalan saya Nan. Macam mana, yang mangsa kehidupan tadi itu, saya patah balik pergi mangsa kehidupan, macam mana cara untuk kita ni buang sikap macam tu Nan? Buang sikap merasakan diri sebagai mangsa kehidupan. Sebab saya fikir, apabila seseorang berterusan memikirkan dia adalah mangsa kehidupan, banyak benda yang buruk akan berlaku dalam diri dia, banyak benda baik tidak akan berlaku dalam diri dia. Contoh, satu potensi. Pada dasarnya manusia ini ada potensi untuk melakukan sesuatu yang baik Nan. Tapi kalau benda-benda seperti ini mengganggu, potensi itu mungkin akan tertinggal di dalam. Dan akhirnya kita menjadi seorang yang tidak produktif. Kalau Fahnan boleh kongsikan, mungkin 1-2 tips ataupun 3 tips ataupun 3 poin di sini, bagaimana membuang perasaan itu Nan. Membuang perasaan yang merasakan sikit-sikit kita ni mangsa kehidupan. Sikit-sikit kita ni rasa kita ni teranaya. Sikit-sikit kita rasa orang ni buat jahat dengan kita. Sampai kita ni jatuh. Yang paling teruk adalah rasa macam asal sahaja orang tegur, ancam, mungkin dia ni menjatuhkan aku. Ini juga penting untuk kita ambil tahu macam mana kita mengekang perasaan ini. Sebab kalau kita fikir benda ni berpunca daripada orang, sebenarnya dari sudut lain dia datang daripada diri kita sendiri. Bagaimana persepsi kita terhadap situasi tersebut? Kalau boleh Fahnan ulaskan benar. Baik. Pertama Chal, kita kena anggap bahwa kehidupan kita ni adalah kehidupan pilihan raya berlaku setiap saat dalam kehidupan kita. Itu dia punya 45 cantik. Dalam kehidupan kita, pilihan raya itu berlaku setiap saat dalam kehidupan. Bila kita sebut pasal pilihan raya ini adalah untuk kita pilih, betul ya? Kita mau pilih yang terbaik. PRN, PRU, kita mau memilih pucuk pimpinan yang mampu membawa rakyat Malaysia ke arah yang lebih baik. Kecemerlangan, kewibawaan negara Malaysia itu, supaya kita mampu mewujudkan sebuah negara Malaysia yang maju di mata dunia. Jadi kalau kita melihat dari sudut pilihan raya kehidupan, ini saya dapat orang kata aha malam ni kan, bila Charles sebut dalam kehidupan kita ini, bila kita melihat kepada pilihan raya kehidupan, setiap saat kita perlu buat keputusan, mahu atau tidak, ya atau tidak. Kalau kita ingin sentiasa berada di tempat level yang pertama, mangsa kehidupan, so kita akan kekal di situ. Tidak ada orang yang boleh merubah diri kita, melainkan diri kita sendiri. Kita cakap, ya betul, kita rasa teraniaya, kita rasa terfitnah, ramai orang cakap belakang kita apa semua tu ini dan sebagainya. So bila kita kumpul benda tu, sakit ataupun tidak, siapa yang penat? Orang lain penatkah kita yang penat? Yang penat. Ya. Okey, orang lain penatkah kita yang penat? Jadi kita tidak tahu siapa yang penat. Tapi kita tidak tahu sebab kita keliru. Sebenarnya yang berpunca daripada kita sebenarnya. Jadi pilihan raya itu kita kena tengok dulu. Aku teraniaya. Pilihan rayanya adalah aku mau teraniaya lagi ke ataupun tidak. Aku mau difitnah lagi ke ataupun tidak. Aku mau dikritik lagi ke ataupun tidak. So bagaimana untuk keluar daripada benda ini? Pergi kepada tips yang kedua. Yaitu apa dia? Peristiwa tambah dengan respon sama dengan hasil kehidupan. Peristiwa yang berlaku dalam kehidupan kita. Apa respon yang kita akan beri terhadap peristiwa tersebut? Karena respon ini, tuan-tuan dan puan-puan, memberi 1001 makna kepada hasil kehidupan yang akan berlaku selepas itu. Ya. Kalau sekiranya contoh,
kita masih lagi menganggap diri kita ini sentiasa teraniaya, dan teraniaya. Itu respon kita. Hasil kehidupannya, mangsa kehidupan. Hasil kehidupannya sentiasa memberi alasan. Hasil kehidupannya tidak yakin diri. Hasil kehidupannya dendam kesuma. Hasil kehidupannya mengumpat. Nah, itu hasil kehidupan. Ya. Tetapi kita ada matlamat yang jauh yang kita ingin capai di depan. Apa matlamat kita? Kita mau jadi seorang jutawan dunia, jutawan akhirat. Itu kita punya matlamat hidup. Sebab itu semalam saya cakap, kita ada dua matlamat dalam dunia ini. Ya, manusia mempunyai dua matlamat. Pertama, beribadat kepada Tuhan. Yang kedua, berbakti sesama insan. So the first thing is yang kita sebut adalah to the God. Kita pergi kepada Tuhan. Ya, kita buat semua ini adalah kerana Tuhan. Bila kita sudah menjadikan respon itu respon yang positif, so hasil kehidupannya akan lebih positif. Yang ketiga adalah kita menggunakan formula ada, beri, dapat. Ya, ada, beri, dapat. Saya cakap tadi, macam cakap tadi lah. Saya baik, saya akan nampak orang baik. Hati saya jahat, saya akan nampak orang jahat. Tetapi pada masa yang sama kita lupa. Kita mahu orang baik dengan kita, tapi kita lupa buat baik dengan orang. Kita mahu orang lain hormat, respect kita, tapi kita lupa hormat orang. Kita bangga dengan status kita. Kita bangga dengan kelebihan kita. Kita tenggelam dalam dunia glamour. Kita tenggelam dalam dunia popularity. Kita lebih risaukan kepada nombor. Kita lebih risaukan kepada angka. Jadi sebab itu, kita mahu disayangi, kita perlu sayang orang dulu. So kita ada, beri, dapat. Ada kasih sayang, beri kasih sayang, insya Allah kita akan dapat kasih sayang. Tetapi bila ada, beri, dapat, kita mahu orang beri kasih sayang, kita mahu orang beri kasih sayang, tetapi kita tidak beri, macam mana kita mau dapat kasih sayang? Ya, contoh kita mau cerita tentang rezeki. Rezeki, saya anggap rezeki ini, Cal, dia macam ni. Rezeki ini ibaratnya macam kita sedang memancing di kolam rezeki. Ya, kita sedang memancing di kolam rezeki. Jadi kita memerlukan kepada pancing dan juga umpan yang betul. Siapa yang akan mendatangkan rezeki di kolam tersebut? Tentunya Tuhan. Tuhan yang akan mendatangkan rezeki di kolam tersebut. Ya, kita bukan setakat main baling begitu tanpa ilmu, kemudian kita tunggu, kenapa tiada ni, kenapa tiada ni? Rupanya ada ikan. Ya, tetapi sebenarnya bila kita ada ilmu, kita pancing, kita akan dapat rezeki di situ. Ya, sebab itu bila kita cakap tentang kolam rezeki ini, siapa yang menentukan rezeki ini dalam kehidupan kita? Tentunya Tuhan. Ya, sumber utama rezeki ini yang beri kepada kita ini adalah Tuhan. Manusia, bank, apalagi itu slip gaji, account bank, statement bank, itu merupakan alat untuk menyampaikan rezeki itu kepada kita. Ya, manusia, bos, bagi duit kepada kita, dia tuh alat rezeki Tuhan untuk bagi sama kita. Ya, dia merupakan alat. Kolamnya di mana? Kolamnya itu adalah Tuhan lah. Jadi kita kena pergi mana? Kita mau pancing di kolam, kita mau pancing di mana? Di pokok. Di pokok tidak ada kolamnya. Macam mana kita mau dapat ikan? So kita mesti pergi kolam. Sebab situ banyak sumber ikan. Jadi kita pancing kolam di situ. Kau mau memancing di pokok? Kenapa? Apa juga masalahmu nih? Jadi kita pancing di kolam. Sebab itu punca rezeki kita adalah Tuhan. So kita doa dengan Tuhan. Kita minta dengan Tuhan. Sabar, tabah, usaha, tindakan. Bila kita amalkan benda-benda seperti ini, Tuhan akan datangkan alat-alat dia, mesin-mesin dia untuk dekat dengan kita dan beri kita rezeki. Dan yang terakhirnya adalah daripada mangsa kehidupan, kita kena upgrade kehidupan kita, pergi ke mana? Pergi tahap kehidupan yang keempat. Kehidupan berlaku melalui saya. Personality kita ya akan mampu untuk menjadikan suasana itu positif. Jangan izinkan pihak luar mempengaruhi personality kita. Orang di luar kritik kita, orang di luar fitnah kita, orang di luar jadikan kita macam-macam. Macam-macam dia cakap. Jadi adakah kita ingin terpengaruh dengan pengaruh luar untuk mempengaruhi personality kita? Siapa sebenarnya the king of the body? Siapa sebenarnya raja kepada tubuh badan ini? Tentunya kita. So kita yang akan menetapkan personality yang perlu kita sampaikan kepada orang lain. Macam case yang saya cerita tadi, mungkin ada gangguan lain tadi. Macam case yang cerita tadi, seorang yang terlibat dengan masalah sumbang mahram daripada keluarga terdekat. Bila dia sudah mendapat
nasihat, bimbingan, panduan daripada kaunselor ini, maknanya memaafkan kepada orang lain. Sebab saat kita menerima kebaikan daripada Tuhan, kita mengharapkan keburukan daripada orang lain merupakan satu benda yang salah. Tetapi bila kita saat mana kita menerima kebaikan daripada Tuhan, kita mengharapkan orang juga menerima kebaikan daripada Tuhan. So apa yang perlu kita lakukan? Maafkan. Sebab bila kita maafkan, bila kita melangkah ke depan, bila kita move on, pastinya rezeki-rezeki itu akan datang kepada kita. Bila kita cakap pasal dugaan, selagi mana kita belum habis program, selagi itu kita tidak boleh keluar daripada program tersebut. Betul atau tidak? Selagi mana kelas tambahan itu belum habis, selagi itu kita belum boleh keluar daripada kelas tambahan tersebut. Begitu juga dengan kehidupan kita. Selagi mana kita belum keluar daripada dugaan tersebut yang Tuhan bagi, ujian, peperiksaan yang Tuhan bagi dengan kita, selagi itu kita tidak akan boleh pergi ke level yang seterusnya untuk mendapat rezeki. Apa yang terjadi dengan insan tersebut yang terlibat dengan semua mahram? Dia maafkan orang, siap dia cakap, dia boleh salam lagi orang tersebut. Saudara terdekat kan? Nah, kalau saudara terdekat maknanya halal lah untuk disentuh dan sebagainya ya. Siap boleh salam lagi, dia maafkan semuanya. Dan akhirnya dia berjaya keluar daripada kelas tambahan tersebut. Apa yang Tuhan bagi dengan dia? Baru Tuhan datangkan dia suami yang baik. Baru Tuhan datangkan dia anak-anak yang baik. Dan yang paling penting adalah, yang paling wow-nya sekali adalah dia menjadi salah seorang usahawan yang berjaya. Ini cerita lah. Ini di antara cerita yang disampaikan yang mana saya rasa boleh memberikan iktibar. Sebab itu rezeki tidak akan datang kepada kita kalau kita belum lagi pergi ke kelas tambahan yang seterusnya. Kelas tambahan yang sekarang ini pun belum selesai, apatah lagi kelas tambahan yang seterusnya. Sebab itu dalam kehidupan kita sebenarnya kita perlu sentiasa untuk berpikiran positif dalam hidup kita. Kalau kita rasa tertekan, stres dan down, inilah fungsi circle yang berada dalam sekeliling kita. So itulah konsep memilih kumpulan, circle, kawan, sahabat dalam kehidupan kita adalah sangat penting untuk membentuk diri kita ke arah yang lebih baik. So itulah ya yang kita nampak setakat ini. Oke, kita ada soalan, tapi saya mau simpulkan dahulu ulasan yang sangat padat daripada Fahnan tadi. Oke, intinya dia kembali kepada diri kita sendiri. Bagaimana kita melihat masalah itu, perspektif kita melihat masalah itu. Itu poin dari situlah, poin yang sangat ringkas. Bagaimana kita melihat masalah itu. Oke, tapi nanti kita ada persoalan di sini daripada Teacher Sheila. Assalamualaikum katanya Nan. Waalaikumsalam warahmatullahi. Saya ada soalan. Macam mana pula untuk terus istiqamah dengan perubahan? Oke, mesti dalam proses tu ada turun naiknya. Jadi kalau boleh kongsi macam mana? Thanks. Ini cerita istiqamah. Soalnya kita biasa dengar, tapi mungkin ini daripada skop yang pengalaman Fahnan sendiri berhadapan dengan orang yang ingin berubah. Daripada jatuh, okay, dia ingin berubah menjadi lebih baik, tapi dalam proses istiqamah tu, apakah mungkin kan, kalau saya boleh tambah kepada persoalan Teacher Sheila, apakah faktor yang boleh membantu dia lebih istiqamah, which is kalau masalah ataupun kisah lampau itu datang balik, kesedihan lampau itu datang balik, okay, dia still boleh sustain. Maksudnya dia masih lagi berada di lingkungan itu. Dan akhirnya nanti satu masa nanti, bila sampai satu tempo, dia akan menjadi lebih kuat. Dan tidak akan lagi kembali ke kesedihan yang lama. Itu saya tambah di situ. Teruskan Nan. Oke, baik. Manusia ini secara analoginya ibarat macam handphone. Macam saya cakap tadi, kita punya level motivasi ini kadang-kadang ada naik dan turun. Sebelum-sebelum ini pun saya cakap juga, level naik dan turun kita punya motivasi. Jadi telefon kita secara analoginya perlukan kepada charger. Kita guna, kalau habis bateri, apa perlu kita buat, Chal? Cas. Kita cas lah kan. Kenapa kita cas? So kita mau guna. Jadi penting nggak charger tuh, Chal? Sangat penting. Charger penting, Chal. Oke, di samping charger, Chal, power bank penting nggak, Chal, dalam hidup kita? Setengah orang penting juga, penting. Itu merupakan salah satu inisiatif kita kan, sebab kadang-kadang kalau kita cuma bawa charger dan juga kabel, mau cucuk di mana tuh benda tuh kan? Kalau contoh nggak ada kereta, tiba-tiba kita mau pinjam kereta orang, pinjam dulu tempat cucukmu ini, mau cucuk dulu kan? Mungkin benda tuh Nan. Jadi inisiatifnya adalah kita perlu ada power bank lah. Kalau tidak ada power bank, maknanya kita ada inisiatif yang lain. Begitu juga dengan dalam kehidupan manusia. Kehidupan manusia, kadang-kadang kita ada baik dan turun. Lain oke, Chal?
Lain okey, tidak masalah. Oke, baik. Jadi Kita silakan. punya motivasi ini kadang-kadang naik dan turun. So apa perlu kita lakukan adalah kita kena ada cari satu charger. Dan charger kita ni untuk charge diri kita ini kita perlu pelbagai inisiatif kita lah. Antaranya yang pertama adalah circle yang baik. Mhm. Ya, circle yang baik. Saya cakap it's okay kalau contoh Anda menjadi seorang yang choosy dalam memilih sahabat yang berada dalam circle Anda. Tidak satu masalah. So kita mahu circle yang bagus-bagus. Ya, bukan bermakna kita benci dengan orang yang mempunyai perasaan negatif, tetapi kita kesian. Ya, dan kita kesian kita coba bantu. Dia pun ada button dia juga, dia terima ataupun tidak. Ya, so fungsi kita ini adalah juga charger kepada dia. Dan kita ini juga perlu mencari charger kita. Kita perlu mencari sumber untuk menjadikan diri kita ini istiqomah. Dengan cara macam mana? Kalau contoh macam cadangan saya adalah kita perlukan sahabat yang baik. Saat mana kita ada masalah, kita perlu berkongsi dengan sahabat kita. Tapi the first thing is perkara pertama, tempat utama yang perlu kita adukan masalah kita adalah Tuhan. Tuhan yang datangkan masalah itu kepada kita dan kita doa kepada Tuhan. Tidak menjadi satu masalah kalau kita tanya dengan Tuhan, wahai Tuhan, aku diduga seperti ini Tuhan, tetapi aku sabar atas dugaan yang Tuhan diberikan. Contoh macam itu, tidak menjadi satu masalah. Second thing is circle yang bagus. Maknanya kita coba untuk mencari sahabat-sahabat yang baik, sahabat-sahabat yang boleh memberikan kita aura-aura yang positif, suasana yang positif, iklim yang positif. Sebab bila kita dikelilingi oleh orang yang negatif, ya, kalau kita tidak mampu mengawal emosi kita, jiwa kita, kita juga akan terpengaruh dengan budaya tersebut. Budaya luar itu akan mempengaruhi personality yang terdapat di dalam diri kita. Itu di antara orang kata kaedah untuk kita mendapatkan cara istiqomah sentiasa kekal positif dan sebagainya. Antara lain lagi cari guru kita ini berlambak di luar, ya, daripada YouTube, daripada Facebook, daripada live Instagram dan sebagainya. Banyak guru-guru kita di luar yang boleh memberikan kita kata-kata motivasi, kata-kata semangat supaya kita mampu menuntun diri kita ke arah yang lebih baik. Ramai di antara kita sekarang ini saat mana pilihan raya kehidupan berlaku dalam hidupnya, dia bercelaru. Sehingga kadang-kadang situasi di luar mempengaruhi dirinya dan akhirnya dia telah memangkah benda yang salah. Contoh begitu. Itu pilihan raya kehidupan, bukan saya bukan bercerita berkenaan dengan kepatihan, tidak. Ini merupakan pilihan raya kehidupan. Kita salah memilih jalan. Okey. Kita salah mengambil tindakan. Itu yang kita risau. So itu kita perlukan guru supaya ada pandangan-pandangan yang boleh membimbing kita supaya kita mengambil satu keputusan yang boleh menjaminkan kecemerlangan kita, kesan yang positif dalam kehidupan kita pada masa akan datang. Nah, begitu Cang. Setakat ini. Okey. So, saya cuba simpulkan dan buatkan poin kemas-kemas untuk soalan Teacher Sheila tadi, macam mana untuk terus istiqamah. Jadi tadi Fahnan ada sebutkan 3 faktor ataupun 3 kaedah. Macam mana kita boleh terus istiqamah, lupakan kesedihan lama, lupakan kekecewaan lama, istiqamah. Sebab dalam tempoh kita kecewa, untuk move on itu kita akan berada di satu fasa yang perlu istiqamah, dan selepas itu kita akan pergi ke satu tempat ataupun satu peringkat di mana kita akan lebih kuat. Walaupun datang tu masalah, kita sudah jadi sangat-sangat kebal. Okey, so jawapan Fahnan kepada persoalan tadi adalah macam mana kita terus istiqamah. Pertama, banyakkan mengadu kepada Tuhan dalam bahasa kesedihan kita. Dalam bahasa kesedihan kita ni maksudnya kita tidak perlu like formal pun bila berdoa, ya Allah. Kalau kita kata ya Allah, aku macam ni, itulah yang tadi Fan kongsikan. Mengadu dalam bahasa kesedihan kita. Mungkin kita jarang. Sebenarnya antara, kalau saya boleh huraikan sedikit, ini poin datang daripada Fanan juga, tapi saya huraikan sedikit. Sebenarnya kadang-kadang ini adalah latihan. Bila kita diberikan sedikit ujian, sebenarnya Allah ingin mendidik kita untuk belajar bagaimana untuk lebih dekat lagi dengannya. Walaupun dalam keadaan berdoa. Belum lagi solat. Okey, kalau solat mungkin kita perlu lebih khusyuk dan khudu'. Tetapi dalam berdoa itu kadang-kadang kita tidak sedip mana pun kita punya doa tu. Kita rasa macam kita just berdoa, tetapi tidak adalah sampai satu tahap tu yang berdoa menyerahkan diri dan hati kita dan masalah kita kepada Allah Ta'ala. Itu poin yang pertama. Yang kedua adalah bagaimana untuk istiqamah perlu ada circle yang sangat-sangat membina, sangat membantu. Ini juga kadang-kadang kita tidak perasan.
Okey, sebab saya tidak nafikan sendiri. Satu masa saya dahulu pun ada circle, maksudnya lingkungan kawan. Sebab biasa kalau kita ni circle ni kita sudah wujud zaman sekolah lagi. Okey, kalau saya masih ingat sekolah menengah nan, dalam satu kelas tu mesti ada yang geng good boy, geng yang datang lambat, geng good tidur, geng ketawa, geng apa lagi, malas buat kerja, dia ada macam empat-empat. Tapi overall is okay. Okey, tapi itulah maksudnya circle tu kita yang pilih. Automatik benda tu sudah macam menjadi satu fitrah dalam kehidupan kita. Uh, kita ni memang akan pilih orang yang satu kepala dengan kita. Tapi dalam kes untuk istiqamah menjadi lebih baik ataupun keluar daripada kesedihan ini, apa yang saya dapat simpulkan daripada jawapan pandan tadi adalah kita perlu ada kawan yang membina. Mendapatkan kawan yang membina ni boleh jadi kawan yang ada sedia ada tu tidak membantu. Mungkin kita kena pilih untuk keluar. Kita ada pilihan untuk terus stay dengan orang ataupun keluar cari lagi yang baru. Cari yang baru sebenarnya ada. Okey, kadang-kadang rezeki kawan yang baik ni, kawan yang baik juga adalah rezeki daripada Allah Taala. Kita tidak tahu dalam perjalanan kita mencari untuk menjadi lebih baik tu, Allah hadirkan mereka yang lebih memahami, lebih menyokong apa yang kita buat, dan yang paling penting dia tidak akan menyokong pun apa benda-benda negatif dalam kehidupan kita. Saya mau share benda ni nak. Saya tidak akan macam Fanan tahu, saya bukan jenis yang suka simpan benda ni. Malam ni saya mau reveal, okey? Kalau saya boleh share lah. Macam circle saya sendiri, saya ada Fana, saya ada Huda, Zanul Huda dalam circle kami. Saya boleh kata, mereka ni kalau bagi nasihat is nasihat, sokongan-sokongan. Tetapi kalau saya meluahkan sesuatu yang bersifat kecewa, mereka tidak akan pernah menyokong kekecewaan itu. Malahan mereka akan bawa saya melihat macam mana kau boleh nampak benda ini sebagai satu yang positif. Macam mana kau perlu lihat mereka ini adalah bukan negatif tetapi itu adalah kelemahan, dan ada sebab Allah hantar benda tu ataupun ada sebab Allah hantar dia ni di dalam kehidupan kau. So ini benda yang saya suka, dan alhamdulillah ini adalah satu gift, satu hadiah daripada Allah Taala. Circle yang baik mungkin boleh jadi yang ada sekarang itu dia kurang, so kita kena cari yang lain. Ini satu jihad lah, okey, jihad untuk kebaikan diri kita juga. Okey, paling kurang pun kita jangan stay di dalam circle yang tidak membina. Sebab akhirnya ia akan memberi kesan kepada diri kita sendiri. Dan yang terakhir ini pun saya suka, kan? Cari guru. Cari guru. Setiap manusia ni dia pernah sedih. Of course saya tidak segan untuk kongsikan kepada sahabat-sahabat Facebook yang menonton. Satu masa dulu pun, satu masa dulu kan kita kisi umum. Satu masa dahulu saya pernah sedih, dan saya pernah sedih. Kita pernah ada satu tahap yang sedih sangat. Just imagine untuk merawat kesedihan tu apa yang saya beli, apa yang saya buat, saya beli satu novel yang mana novel ini adalah terjemahan daripada novel bahasa Arab, iaitu La Tahzan Innallahu Ma'ana. Jangan bersedih, Allah bersama kita. Saya masih ingat lagi, saya beli novel tu yang sebenarnya novel tu sampai sekarang saya tidak pernah baca pun, tapi bila perasaan tu orang bilang berkumpal dalam hati kau, kan kau rasa sedih sangat, down sangat, kau doa kan kau rasa macam yang kau perlu lagi satu bahan sokongan selain daripada mengadu kepada Allah. Kau mahu lagi cari satu alternatif macam mana untuk lebih kuat dan jangan terus jatuh down. Kadang-kadang kesilapan kita adalah, ini contoh kesilapan kita adalah bila kita tidak kuat, kita sanggup kembali ke jalan lama. Boleh jadi kan? Bila kita tidak kuat, boleh jadi kita akan tidak apalah, aku patah baliklah ke kehidupan yang lama ini. Itu kita punya kesilapan. Saya masih ingat saya beli novel tu dan saya tidak baca pun. Cuma itu adalah terjemahan bagaimana kita ni sebenarnya perlukan satu macam guru. Walaupun buku, sekadar buku, tapi saya merasakan ketika itu buku ataupun novel tersebut seakan-akan guru ataupun yang boleh membimbing saya punya hati ketika itu. Dan guru kita boleh dapatkan di mana-mana. Guru ni open. Kita ada penceramah-penceramah, kita ada public figure yang membawa kita kepada unsur ketuhanan, banyak di luar sana. Kalau saya sendiri pun, saya pun banyak juga. Antara yang saya minat, of course, Ustaz Don. Ustaz Don memang saya minat. Dan bila saya tengok, saya rasa macam motivated. Ada sebab dia. Sebab dia seorang yang ada karakter lifestyle, tapi dalam masa yang sama, dia mendekatkan diri dia kepada ketuhanan. Itu sangat dekat dengan hati saya. Benda tu, otomatik menjadi guru kepada diri kita sendiri. Okay? So, sebelum tu kita mau respon dahulu. Terima kasih kepada Teacher Sheila untuk persoalan tersebut, Kanan. Okey, daripada Tuan Fahrur, dia kata kisah sedih dia adalah kematian ibu, maka mustahillah ia untuk dilupakan. Okey, ini kalau boleh saya mau ulas, okey, saya mau ulas sebab saya pernah dengar satu point, okey, apabila cerita tentang pemergian orang tua. Sebab orang tua ni
apabila suatu masa Allah uji dia pergi dalam kehidupan kita, kembali ke rahmatullah, mereka akan tinggalkan benda-benda yang baik saja dalam kehidupan kita. Malahan pemergian mereka menjadi sumber kekuatan kita pula untuk lebih kuat. Okey, tidak pernah pun terparit rasa kesal dalam hati kita, melainkan ketika dia hidup kita tidak hargailah. Itu yang paling menyedihkan. Tetapi apabila kita berbakti kepada dia ketika dia hidup dan suatu masa dia pergi, dijemput ilahi, Allah akan tinggalkan dalam hati kita kesedihan itu cuma mungkin sekejap. Tetapi selebihnya adalah kekuatan. Sebab benda-benda baik yang ibu bapa ajarkan ketika kita hidup, itulah yang kita bawa sehingga sepanjang hayat kita. Okey Nan, kita ada respon daripada Nurul Huda, kesedihan adalah ujian datang dari Allah. Maka serahkanlah dan kembalilah kepada Allah. Kerana jika kemarin Allah gembirakan kita, Allah tolong kita, sudah pasti hari ini Allah tolong dan gembira kita, insya-Allah, insya-Allah. Waalaikumsalam Kailan. Okey, dan kalau Farhan mau tambah apa-apa lagi ni? Okey. Saya betul. Sebenarnya bukan setakat YouTube dan sebagainya. Sebenarnya juga Charles dia sebenarnya dalam proses membaca juga sebenarnya. Itu sebenarnya saya cuma mau tunjuk juga sajalah berkenaan dengan bahan bacaan, antara bahan bacaan yang saya minat saya. Antaranya adalah ini ya. Senyumlah. Senyumlah. Dapat nampak kan? Nampak. Senyumlah. Merupakan apa tuh? Satu buku yang sangat menarik, yang mana bila saya baca banyak memberikan satu inspirasi dalam kehidupan saya sebenarnya. Dan bila kita melihat kepada perkara ini, ianya banyak membimbing dan juga menuntun kita untuk jadi lebih baiklah. Sebab itu saya sokong juga statement yang dikeluarkan oleh saudara Rizal bila menyatakan bahawa bahan bacaan itu juga merupakan salah satu guru kita untuk kita menenangkan jiwa kita sebenarnya. Tetapi dalam pada masa yang sama kita juga perlukan seorang guru yang boleh menjelaskan berkenaan beberapa perkara, yang boleh mananya yang boleh mentafsirkan, mendefinisikan sesuatu benda yang mungkin kita keliru dan sebagainya. So sebab itu dalam kehidupan kita guru penting ya untuk menuntun kita ke arah yang lebih baik. Dan bila kita sudah melalui fasa-fasa ini, maka kita akan boleh direct kepada level kehidupan yang keempat, iaitu kehidupan berlaku melalui saya. Apapun peristiwa yang kita alami, apapun dugaan yang kita tempuhi, apapun cabaran yang kita telah hadapi, siapapun orang yang telah kita temui, yang mungkin kita beranggapan bahawa orang itu adalah orang yang salah untuk kita jumpa. Hakikatnya orang itulah yang memang ngam-ngam, dia bilang, ya, yang memang ngam-ngam sudah Tuhan hadirkan dalam hidup kita. Mereka merupakan watak-watak penceritaan dalam sesi dugaan level kita pada waktu itu untuk mengajar kita apa itu erti kehidupan. Lepaskanlah beban yang berada dalam pemikiran kita sebelum ini. Kita dianiaya, kita rasa difitnah dan sebagainya, kita maafkan. Sebab saat kita maafkan orang tersebut, saat kita mampu melepaskan semua tersebut, saat kita mampu keluar daripada dugaan tersebut, kita akan boleh dan mampu untuk pergi ke next station, level yang seterusnya, kelas tambahan yang seterusnya untuk kita upgrade kehidupan kita. Dan tentunya setiap level-level ini kita macam main game kan? Macam setiap game itu, setiap level yang kita tempuhi ini pasti akan ada poin, markah, bonus yang akan diberikan kepada kita. Dan supposed to be antaranya adalah rezeki. Once level dugaan pertama ini telah selesai, Tuhan akan bagi poin kepada kita, rezeki kepada kita, dan kita akan pergi lagi poin yang kedua. Tuhan selepas melalui benda ini dengan baik, kita akan dapat lagi rezeki yang seterusnya. Sebab kita bukannya bercerita tentang orang yang menganiaya kita. Kita sekarang bercerita berkenaan dengan apa hasil kehidupan di hujung sana yang kita akan dapat. Hujung tu maksudnya pencen kubur. Ya, kita soalnya kita cakap pencen kerja dan sebagainya. Ini sekarang saya mau cerita tentang pencen kubur. Pencen kubur ni maksudnya bila kita sudah masuk dalam kubur, kita sudah pencen kehidupan kita. Kehidupan kita sudah pencen. Memang betul-betul kita sudah pencen, kita masuk pula kepada alam yang seterusnya. Untuk kita present apa token, apa poin, apa bonus yang kita dapat daripada Tuhan.
kita beri manfaat kepada orang lain, mungkin ada bonus yang diberikan kepada kita. Contoh kita bekerja, secara analoginya kita bekerja lebih masa, maka sudah tentu mungkin ada beberapa company akan memberikan sedikit duit bonus, bekerja lebih masa dan sebagainya. Dan begitu juga dalam konsep kehidupan kita. Ya, kehidupan kita ini ibarat macam kita ini sedang membina rumah, ya, sedang membina rumah. Jadi bagaimana untuk kita membina rumah di alam sana, ya, berdasarkan kepada ilmu, point token, bonus yang kita perolehi daripada kehidupan dunia ini. Kehidupan dunia ini tidak lama, ya. Kalau tidak 10 tahun pun, kalau tidak 10 tahun 20 tahun. Kalau tidak 20 tahun 30 tahun. Kalau tidak 30 tahun pun 60 tahun mungkin hidup kita. Kita tidak tahu. Pada hari ini saja, Chang, 2 orang yang saya kenal sudah pun menghadap ilahi, ya. Jadi bila kita melihat kepada situasi ini, kita sadar bahwa kita ini bukan orang yang akan hidup selama-lamanya. Tentu ada limit time yang mana kita akan berhadapan dengan penjen kubur. Bila kita berbicara berkenaan dengan komen yang telah dinukilkan oleh saudara Fahru Razi berkenaan dengan kematian seorang ibu dan juga kematian seorang ayah contohnya, ya, benda itu merupakan satu perkara yang mungkin kita tidak akan lupa sampai bila-bila. Kerinduan yang mungkin kita rasa kerinduan yang tidak terbalas. Tetapi hakikatnya akan terbalas pada masa-masa akan datang. Karena bagi seorang ibu dan juga seorang ayah, mereka mungkin tidak mengharapkan kekayaan. Tetapi mereka sebenarnya mengharapkan seorang anak yang peduli mereka, ya, yang mungkin mentaati mereka, yang mungkin menyayangi mereka, yang mungkin sentiasa menghubungi mereka dan sebagainya. Karena pada saat-saat inilah kita memberi perhatian kepada seorang ibu. Kadang-kadang ada dalam kalangan kita suka berjauhan dengan seorang ibu dan juga seorang ayah. Suka berjauhan daripada keluarga. Hakikatnya bila kita sentuh berkenan dengan seorang ibu dan juga seorang ayah, ya, bila kita sentuh berkenan dengan perkara-perkara seperti ini, semakin tua umur mereka, semakin itu kita perlu dekat. Jangan seksa mereka dengan kerinduan. Sudah lama kita di perantauan. Sudah lama kita jauh daripada seorang ibu dan juga seorang ayah. Jangan siksa mereka dengan kerinduan. Mereka rindu. Saat mereka panggil, baliklah. Tinggalkan segala kerja duniamu. Jumpalah ibumu dan jumpalah ayahmu. Itulah surga kita. Dalam kehidupan kita, tidak ada yang lebih bernilai berbanding seorang ibu dan juga seorang ayah. Jangan sehingga satu tahap nanti kita pulang ke rumah dan kita hanya mampu melihat sekujur tubuh yang sudah diseliputi dengan kain putih, matanya terpejam buat selama-lamanya. Dan pada waktu itu kita hanya mampu menangis, menangis dan menangis. Kita cuma mampu untuk mencium betisnya, mak bangun mak, mak bangun mak, tolong bangun mak. Ayah bangun ayah, tolong bangun ayah, saya minta ampun ayah, saya pulang ayah. Tetapi jawaban tersebut, persoalan tersebut tidak akan terbalas. Karena ibu dan ayah sudah meninggalkan kita. Sebab itu dalam hal yang demikian ini, kita perlu buat sesuatu benda yang boleh merubah hidup kita, karena masih ada insan di belakang kita ini sedang menanti kepulangan kita. Mereka tidak sanggup untuk melihat kehidupan kita hancur. Mereka tidak sanggup untuk melihat kita ini terus bergelumang dengan perkara-perkara yang tidak baik. Dan untuk upgrade benda ini, kita perlu melupakan kisah sedih yang lepas, mulakan langkah yang baru, bangkit, bangun, teruskan perjalanan, dan insya Allah di depan sana kita akan mencapai kecemerlangan di dunia, dan mudah-mudahan kita juga akan mendapat kecemerlangan di akhirat. Amin. Betul, insyaAllah. Alhamdulillah. So, ini satu kesimpulan kepada persoalan yang sangat-sangat cantik. Dan apabila Faham cakap, kalau kita terus sedih, bagaimana dengan orang belakang kita? Masih ramai yang memerlukan kita. Sekurang-kurangnya ibu bapa kita masih mengharapkan kita. Dan jangan sampai satu masa nanti kita menyesal apabila ibu bapa sudah tidak ada. Ketika itu sebanyak manapun harta ataupun sebanyak manapun kejayaan yang kita ada, mungkin tidak akan ada bermakna lagi kepada mereka. Sebab kita gagal ataupun lambat dalam melakukan tindakan. Ini satu benda yang mengingatkan saya, Anan. Mungkin sebab bila Fanan sebut tentang ibu bapa, mengingatkan saya bagaimana Rasulullah SAW apabila bertemu dengan ibu susunya Halimatus Sa'diyah. Dan apabila Rasulullah bertemu dengan Halimatus Sa'diyah, apa yang Rasulullah buat? Rasulullah ambil serbannya dan juga dalam bahasa orang Brunei urak.
Maksudnya dia bentangkan serbannya dan minta Halimatus Sa'diyah untuk duduk di situ. Dan ketika itu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq menyebut, aku tidak pernah cemburu orang lain berbanding dengan Halimatus Sa'diyah. Poin di sini adalah bagaimana Rasulullah, kalau Rasulullah berkesempatan bertemu dengan ibunya ataupun membesar bersama ibunya, bayangkan apa yang Rasulullah akan buat. Poin di sini adalah sangat sesuai dengan poin yang Fan bawa. Dalam kehidupan kita ini, kalau kita tersedih, bagaimana dengan ibu kita? Ibu bapa, keluarga kita, orang sekeliling kita. Adakah mereka perlu menjadi mangsa kepada kita punya perasaan? Padahal Allah sudah nampakkan di situ bahwa kita berpotensi untuk memajukan diri, buang masalah. Yang kadang-kadang sebenarnya masalah itu tidaklah sebesar mana, boleh settle. Tetapi kita menjadikan dia seakan-akan satu masalah yang sangat membeban dalam kehidupan kita. Oke Nan, ada kita satu persoalan, oke, walaupun kita dalam jangkaan sudah lebih sejam, alhamdulillah. Oke, tapi kita ada persoalan daripada junior saya Nan di UMS, yaitu Khairul Anwar. Dia kata, Bang, macam mana mau upgrade perasaan dan keyakinan diri? Oke, macam mana mau upgrade perasaan dan keyakinan diri untuk melupakan kesedihan diri bila merasa ataupun berpikir diri ini tidak dapat memberikan sesuatu yang diharapkan oleh orang sekeliling, contohnya keluarga dan yang lain-lain. Dia macam mana membuang satu perasaan sedih dalam diri dan juga dalam masa yang sama dalam tempo ini cuba untuk upgrade diri itu menjadi orang yang berkeyakinan dalam keadaan mungkin sebenarnya dia diharapkan oleh family dia. Mungkin diharapkan oleh family dia, kadang-kadang benda itu menghantui perasaan. Kalau Fanan boleh bagi satu jawaban yang sangat padat Nan. Baik, untuk Khairul Anwar, mungkin ringkas tapi mungkin boleh jadi turning point untuk kita berubah ke arah yang lebih baik lah. Bagaimana untuk kita kekal berkeyakinan, maknanya kita mau upgrade diri, kita melupakan kisah silam. Kita anggap kisah silam ini ujian lah, bahkan kita anggap ujian lah kan, gitu. So saya mau bagi di sini 4 tips untuk kita orang kata kekal yakin diri, supaya kita mampu untuk memberikan yang terbaik kepada orang sekeliling kita. Sebab ya kita paham kadang-kadang menghantui, kita memikirkan berkenaan dengan apalah mau jadi nih, apa yang mereka harapkan nih, dorang mengharapkan begini tapi aku pula begini dan sebagainya. Dia ada 4 tips. Yang pertama sekali adalah setiap ujian itu merupakan ekspresi daripada Tuhan. Ya, ujian yang berlaku dalam kehidupan kita merupakan ekspresi daripada Tuhan, respon daripada Tuhan kepada kita sebenarnya. Untuk semakin kita diuji, tandanya semakin kita disayangi. Semakin banyak dugaan dalam kehidupan kita, semakin banyak peperiksaan dalam kehidupan kita, semakin banyak kelas tambahan dalam kehidupan kita, semakin banyak masalah dalam kehidupan kita, sebenarnya itu merupakan kasih sayang Tuhan yang ingin tunjukkan kepada kita. Tuhan sedang berbicara dengan kita melalui dugaan tersebut. Ya, tetapi risaulah apabila kita tidak menghadapi ujian. Ya, sebab kita risau pada waktu itu, kita risau Tuhan tidak peduli kita. Ya, biarlah selautan manusia tidak peduli kita, tapi jangan sampai Tuhan tidak peduli kita. Tetapi once ada ujian, maknanya Tuhan masih pandang kita. Ya. Yang kedua adalah ujian membawa kebaikan. Setiap dugaan ini sebenarnya membawa kepada kebaikan. Ya, kebaikan yang maksudnya ada hikmah di sebalik ujian yang kita jalani. Yang keempat pula, hadapi dengan usaha dan juga doa. Kita mungkin keluarga kita mengharapkan kita jadi seseorang pada masa akan datang. So kita usaha dan juga doa. Kita usaha dan juga doa. Rezeki itu datang dari siapa? Datang daripada Tuhan. Tuhan akan beri kepada kita, andai kata kita usaha dan juga doa. Tapi kalau kita mengeluh, tetapi kita tidak ada usaha, tidak ada tindakan, tidak ada doa. Doa ada, tapi mungkin tidak ada usaha. Ya, usaha ada, tapi tidak ada doa. Dah boleh juga. Ya, so itu kedua-duanya kena ada. Usaha dan doa itu kena selari. Maknanya kita hadapi dengan usaha dan juga doa. Apapun Tuhan bagi dengan kita, syukur. Apapun Tuhan beri dengan kita, syukur. Sebenarnya rezeki di hadapan kita ini lebih besar daripada apa yang kita sangkakan. Tetapi Tuhan uji kita macam-macam supaya kita ini bersyukur dengan nikmat yang Tuhan bagi sekarang. Kalau contoh air yang sedikit ini, contohlah kan secara analoginya, air yang sedikit ini pun kita tidak syukur, bagaimana nanti pada masa akan datang Tuhan bagi air yang banyak? Tentunya kita akan lebih kufur. Ya, air yang lebih banyak tentunya kita akan lebih kufur. Contoh, duit yang sedikit sekarang ini pun kita tidak syukur. Bagaimana pada masa akan datang Tuhan bagi kita duit yang banyak? Kita takut, kita risau kita akan jadi orang yang kufur. Sebab itu duit yang sedikit inilah kita syukur kepada Tuhan. Kita mampu hidup setakat ini. Kita mampu bahagiakan keluarga kita setakat ini. Kita syukur.
dan sudah pasti Tuhan akan berikan lagi rezeki-rezeki pada masa akan datang. Tetapi kenapa Tuhan blok rezeki kita? Sebab kita tidak syukur nikmat yang ada sekarang. Kita tidak syukur dengan sekel yang ada sekarang. Setelah itu kita kena syukur dengan apa yang kita ada. Baru kita boleh buka pintu itu untuk rezeki yang lebih besar masuk kepada diri kita. Dan yang keempat adalah setelah kesulitan pasti ada kemudahan. Ya, setiap ujian yang berlaku ini pasti ada kemudahan. Pasti ada jalan yang Tuhan akan bagi dengan kita. Setiap penyakit mesti ada obatnya. Bukan setakat obat duniawi, tetapi obat daripada Tuhan. Keajaiban, the miracle from the God. Ya, kita akan dapat daripada Tuhan. So itu kita kena percaya 4 benda ini. Yang pertama ujian ekspresi daripada Tuhan, yang kedua ujian membawa kebaikan, yang ketiga hadapi dengan usaha dan juga doa, yang keempat setelah kesulitan pasti ada kemudahan. Bila ada 4 tips ini kita amalkan, kita apply dalam kehidupan kita, insya Allah kita akan jadi orang yang cemerlang, bukan setakat untuk keluarga, untuk diri kita, malah juga untuk akhirat nanti di sana. Gitu, Cak. Itu jawaban yang saya rasa by point dan padat. Ini jawaban ringkas tapi bagi saya sangat dalam, dan kalau saya boleh nampakkan dia punya plot tadi apa yang kata Farhan kata. Oke, dalam situasi kalau sebagai contoh yang saudara Khairul Anwar apa namanya ni ajukan tadi persoalan tentang macam mana kita mau upgrade, ataupun yang penting yakin dalam keadaan family ataupun orang sekeliling kita persepsi itu yang Anda sebut tadi adalah pertama adalah jangan doa sahaja, perlu ada usaha. Jangan juga usaha tanpa ada doa pun salah juga. Okey. Tapi dalam poin itu adalah yang paling saya suka, saya jarang perhatikan benda ni, Nan. Ini secara jujur saya beritahu. Saya jarang perhatikan. Bila Fan sebutkan, saya tengok, saya nampak satu poin itu di situ tentang bersyukur dan juga kufur. Kalau kita tidak boleh bersyukur dengan apa yang sekarang, mungkin kita tidak boleh kuat untuk ke hadapan lagi. Bersyukur dengan apa yang ada sekarang, supaya nanti Allah bila Allah beri banyak lagi lepas ini rezeki yang banyak lagi, kita menjadi orang yang tetap bersyukur. Ciri-ciri yang bersyukur adalah kita punya hati lebih murah untuk bersedekah, lebih murah untuk memberi, lebih willing untuk bantu orang lain. Tapi kalau kita kufur, kita akan hidup dengan harta itu ataupun dengan kesenangan itu seorang-seorang. Di situ sudah tidak ada sifat syukur, malahan kita menjadi kufur. Sebab apa? Ketika uang itu sedikit, kita tidak pernah belajar untuk bersyukur. Bersyukur ni dia konsepnya sangat luas. Sedikit rasa cukup, bila banyak rasa ingin memberi. Betul kan, Nan? Sedikit rasa cukup, bila banyak rasa ingin memberi. Ini adalah satu juga benda yang Allah akan datangkan dalam proses apabila kita berusaha dan juga berikhtiar. Dan insya Allah kita akan menjadi orang yang berjaya selepas itu, insya Allah. Okay. So kita ada komen daripada Asratul Natasha, betul sangat katanya. And then fa inna ma'al usri yusra katanya. Inna ma'al usri yusra. Masya Allah. Asratul Natasha memberikan satu dalil yang saya tidak dapat tepis di situ. Sangat terbaik Tuan katanya. Alhamdulillah Bang, syukran, sangat-sangat membantu Bang, sejuk dada sedikit. Nan, apa perasaan? Kadang-kadang kan kita Panel boleh rasa benda tu. Bila ada orang komen macam tu, saya sudah dapat jangka dia punya perasaan. Orang yang mendengar pun rasa sejuk, apatah lagi orang yang memberi. Sebenarnya bila kita memberi sesuatu, kita akan rasa sebenarnya dia punya perasaan tu lebih banyak rasa sejuknya tu, saudara Khairul, berbanding sekadar menerima kan. Tapi itulah yang Fanan ingin usahakan setiap malam, dan kita ingin bawa kepada para penonton sembang sepertiga malam setiap selepas jam 12.30 malam, insyaallah setiap hari. Okay, so sebelum kita gulung kita punya perkongsian pada malam ini, okay, saya ingin mengalu-alukan lagi, ada yang baru masuk kan, contohnya sahabat saya Masri kan, Masri, iaitu dia punya nama, dia punya Facebook Salsabila. Kemudian kita ada Kristina di sini, Satu Natasha dan Kai yang baru masuk tadi, dan juga yang tadi menyoal, ada ramai yang masuk dan juga mengajukan soalan pun tidak ada kurangnya. Okay, so alhamdulillah, dan kita rasa kita sudah sampai ke 1 jam 15 minit pada malam ini. Kita sangat-sangat berterima kasih kepada semua yang menontonkan, dan mudah-mudahan dapat manfaat. Okey, dan saya rasa seronok sangat dengan kita punya penutupan malam ni. Betul, saya secara peribadi dalam banyak poin panas semua best. Tapi tiba-tiba saya rasa macam yang saya back to the previous life. Maksudnya yang bila Fanan sebut tentang cerita belajar bersyukur walaupun sedikit tu. Saya terkenang apabila dulu kan habis belajar kan, kerja susah mencari tu. Padahal dulu kita rasa kita macam yang anytime boleh dapat kerjaan dengan result yang bagus,
Okay, belajar lagi di overseas kan, of course lah kita rasa oh kita boleh dapat peluang kerja yang baik, and then balik pun dalam keadaan pengalaman dalam pengurusan pentadbiran tu ada, persatuan jadi presiden, dan tiba-tiba balik aku jadi buruh kasar, saya menjadi buruh kasar buruh kasar ya, buruh kasar saat kita kerja di kontena. Satu orang bilang stigma yang mungkin bukan semua orang juga lah mau buat benda tu, mungkin dia rasa macam yang it's not my level katanya, maybe kan, apakah level aku tiba-tiba biasa di tempat yang lebih baik, sebetulnya aku berada di pejabat at least, ataupun aku mengajar di sekolah, tiba-tiba aku kena turun di sini 8 bulan saya bekerja di situ, tapi saya belajar banyak benda. Itulah bersyukur, itu bersyukur dalam keadaan kita cukup-cukup, ada rezeki sedikit happy, bila dapat sedikit rezeki happy sebab gaji dia dalam satu hari pun 20 ringgit jahat dalam keadaan kita penat pagi ke petang, and then bila dapat pun kita rasa macam wah biasanya lepas ni mau beli benda ni, walaupun dengan 10 ringgit kita happy sendirinya, walaupun dalam keadaan time tu adik-beradik lain bekerja sudah, ada kerja yang lebih baik, kita tidak ada rasa cemburu pun apa, tetapi kita bersyukur dengan diri kita sendiri. Okey, kita tidak melihat orang lain tu sebagai ancaman pula kepada kita, yang ini sudah kerja saya belum, yang ini sudah kerja saya masih juga kerja macam gini, saya di kontena, masuk dalam kontena 20 kaki 40 kaki dalam keadaan panas, daripada awal pagi sampai balik maghrib, itu saya kerjanya setiap hari, loading di rumah orang, kena marah lagi kan, loading barang rusak. Itu benda-benda yang saya belajar. Tapi antara poin kalau saya boleh kongsikan, sambungan sedikit kepada poin yang Fanan bagi, saya betul-betul terkesan lah. Benda ni biasa saya dengar, tapi malam ni saya betul-betul memerhatikan benda ini tentang konsep bersyukur dan juga kufur kalau kita ada nikmat tidak mensyukurinya. Satu benda juga saya belajar time itu adalah tentang konsisten dalam duha. Konsisten dalam duha ni sejujurnya tidak pernah tinggal pun duha ketika itu. Dan kadang-kadang kita ni bila sudah senang kurang sudah duhanya. Sebab sudah ada kesenangan, itu ujian sebagai seorang manusia. Tapi dalam masa yang sama kita kena kembali kepada zaman silam. Kena ingat ketika kita susah, macam mana iman kita ketika itu. Itu yang kita ingin kekalkan juga. Jangan bila dapat rezeki, duha pun kurang. Itu yang saya sendiri pun ingin perbaiki. Kadang-kadang ialah bila kita dapat rezeki ini kita rasa memadai dengan solat 5 waktu, zikir, baca Al-Quran, tapi benda yang kita pernah ekstra pun dahulu mungkin kita sudah kurang buat ataupun kita sudah tinggalkan. Nauzubillah min zalik, kita risau kalau Allah mempertikai dan juga akan tanyanya semula pada hari akhirat kelak. Kita risau bila Allah akan tanya kan, masa kau senang kau rajin duha, kenapa masa kau susah kau rajin duha, masa kau senang kenapa kau tidak buat? Walaupun benda itu adalah sunnah daripada sunnah Rasulullah SAW sendiri. Okay, so itu saja untuk kita punya perkongsian pada malam ini. Terima kasih banyak Nan. Santai, memang sangat santai. Okay, santai kita malam ni. Ini adalah malam yang ke-8 kita cerita tentang kepentingan melupakan kisah sedih. Sebab akhirnya adalah kita ini adalah mungkin ayam tambatan ataupun harapan, sekurang-kurangnya harapan family kita. Kita tidak boleh banyak alasan dalam diri kita. Aku ni, aku sedih, aku menderita. Family kau tengah tunggu di belakang. Okay, parents kau tengah tunggu kau punya kejayaan. Okay, tapi dalam masa yang sama kita still berusaha. Doa itu yang paling penting. Ini saya experience sendiri. Doa dan juga amalan-amalan sunnah dalam masa yang sama. Jangan berkira dengan apa yang ada. Berusaha lagi. Kanan? Oke, Nan. Terima kasih banyak-banyak. Fanan, banyak poin yang Fanan bagi pada malam ini. Seperti biasa, perkongsian kita lebih daripada sejam sebenarnya. So, kepada yang menonton, terima kasih juga memberikan komen, support kita punya live dan juga share, kerana merasakan ini adalah sesuatu yang bermanfaat walaupun sudah lewat malam ataupun awal pagi. Sekarang menunjukkan 1:20 malam. Okey, kalau tidak ada apa-apa lagi, kita tutup majlis kita ini dengan surat Al-Asr dan tasbih kifarah. Ilal liqa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi esok insya-Allah dengan izin Allah. Okey.